Quellu chì face e castagne, a so passione sò e castagne. U so paradisu, a Castagniccia, a so droga, a farina pistuccina. Di e castagne ne cunnosce tuttu, e differente varietà, a campanese, a murianinca, e differente sosule. Pudete fà perline, mici, brilli, frittelle, torte, pulenda. Ma davanti à e sosule oghje si dumanda: Eranu ambientati ancu quì, era. S'annerva quand'ellu sente quelli chì dicenu: Et on va manger quoi ? Des châtaignes ? Ciò chì ci vole assai. Per ellu, a vita cumencia à ottobre. Per quessa, hà u so equipamentu è aspetta cun pacienza a grande messa di l'annu. Sò nieddi i paesi pieni di vita è di castagneti puliti. Sà chì per pupulà l'internu ci vole à travaglià. Ùn basta micca, avà, ci vole à fà. Oghje deve luttà contr'à e malatie di u castagnu, l'inchjostru, u cancaru è avà ci hè ancu u cynips. Hè appena scemu u castagneicultore, ùn hà micca sceltu u più faciule, ma ellu ci crede è si batte ogni ghjornu per a so terra.